Yog hais tias nyob rau hauv koj lub siab muaj kev ntxhov siab nyuaj siab, ces thov caw koj los mloog cov kev qhia ua neej nram qab no. Kuv vam hais tias yuav pab tau rau koj nrhiav tau txoj kev thaj yeeb nyob rau hauv koj sab ntsuj plig. Ib, kev thaj yeeb nyob hauv lub siab, tab sis ib co neeg tsis paub, ces tseem niaj hnub kub siab mus nrhiav nyob rau sab nraud. Lo lus no txhais tau hais tias yog koj lub siab coj ncaj ncees thiab ua zoo, ces koj yeej tau txais txoj kev thaj yeeb. Ob, muaj ib qhov chaw rov los, ntawd yog lub tsev. Muaj ib cov neeg uas hlub tshua, ntawd yog tsev neeg. Yog hais tias muaj tag nrho ob yam no, ces yog kev kaj siab. Ib lub neej uas yog muaj kev kaj siab, yuav tsum yog muaj kev thaj yeeb nyab seeb nyob hauv lub siab. Peb, tsuas yog thaum uas lees txais ib qho kev tsis txaus thiab nrhiav txoj kev los tsim kom tau qhov kev poob ntawd, thiaj yuav tuaj yeem ua rau tib neeg cia siab tias yuav muaj ib hnub kaj siab lug. Nws txhais tau hais tias yog thaum uas koj muaj ib qho kev tsis zoo, ces yuav tsum tau ua txhua yam zoo los txhais pauj, es koj thiaj li yuav nyob kaj siab mus ntxiv. Plaub, kev thaj yeeb yog thaum koj saib rov qab mus rau lub xyoo dhau los, koj pom tej kev nyuaj, tej pos chob uas koj tau raug thiab tau chob koj dhau los. Tab sis txawm li ntawd los koj tseem zaum tau ntawm no nrog rau tej cawm pliav uas tau raug koj rau yav tag dhau los. Nws txhais tau hais tias yav tag dhau los txawm koj txoj kev taug yuav nyuaj npaum li cas los koj yeej ua tau thiab ua tau siab ntev tiv tau dhau los txog rau niaj hnub no, es hnub no koj thiaj muaj lub neej zoo nyob kaj siab. Tsib, ob lo lus thaj yeeb xaus tau yooj yim, tab sis yuav siv tag nrho lub sij hawm ntawm lub neej coj los xav txoj kev thaj yeeb tiag yog dab tsi. Nws txhais tau hais tias peb hais mas yooj yim, tab sis peb yeej ua tsis tau thiab yeej tsis paub hais tias yuav ua li cas thiaj nyob thaj yeeb. Rau, koj yuav nrhiav pom kev xyiv fab thaum uas koj pab lwm tus tag koj lub siab. Nws txhais tau hais tias thaum uas koj pab lwm tus tag koj lub siab, ces koj yuav pom tau hais tias nws muaj ib qho kev xyiv fab nyob rau hauv koj lub siab, thiab koj yuav tau txais txoj kev sib raug zoo nrog rau lwm tus. Xya, koj lub neej tsuas yog muaj txiaj ntsig thiab ua tiav thaum uas koj paub hais tias yuav ua li cas khaws thiab yuav saib xyuas koj txoj kev npau suav, kom koj paub nco thiab paub ntseeg cov lus uas cog tseg. Yim, tsis txhob hloov koj tus kheej rau lwm tus. Yog hais tias lawv twb tsis tuaj yeem lees txais ib tug neeg uas muaj ntau lub ntsiab lus tsis zoo ua phooj ywg, ces nws tsis tsim nyog muaj tus neeg uas muaj ntau lub ntsiab lus zoo los ua phooj ywg. Lo lus no nws txhais tau hais tias tsis txhob yuam los yog hloov koj tus kheej kom ua raws li lwm tus lub siab nyiam. Yog thaum uas nws twb tsis lees txais koj, ces koj tsis tsim nyog yuav ua kom nws nyiam koj. Cuaj, tig mus rau sab hnub tuaj, koj thiaj yuav tsis pom tus duab tshav ntuj. Ntawm no yog yam uas cov paj hnub tsis forward tau ua. Txhais tau hais tias yuav tsum ua yam zoo koj thiaj yuav tsis pom yam phem. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no yog cov kev kawm qhia ua neej uas muaj nuj nqis uas koj thiab kuv peb yuav tsum tau khaws xyoo mus xyaum coj ua peb lub neej kom muaj nuj nqis thiab nyob kaj siab lug. Yog li ntawd, kuv coj los tham rau peb tau mloog thiab ua ib qho kev kawm rau peb los xaus li no xwb. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj video. Sawv daws nyob zoo.